Halo guys, welcome back to my YouTube channel Teresia Rosa. Oke, di kesempatan kali ini aku akan share karena kali ini aku akan kasih tahu video lucu, yaitu saat anjing kecilku si Poppy ini lagi dicukur bulunya karena bulunya tuh tebel banget, jadi harus dicukur. Dan dia tuh lucunya dia diam aja, dia nikmatin gitu saat dicukur, dia nggak gerak sama sekali. Dan tuh kan lucu banget. Dan biasanya kita cukurnya tuh 2 bulan atau 3 bulan sekali, jadi kita sengaja nggak bawa ke ini tempat apa kayak pet shop gitu, tapi kita lebih sering mandiin sendiri, nyukur sendiri, bersihin dianya juga sendiri, jadi lebih mandiri aja gitu. Dan itu sumpah guys, anjingnya lucu banget. Dan wajahnya lihat, nah itu dia wajah dari si Poppy. Nah ini ketika dia lagi diguling-gulingin dan dia cuman mungkin nih kalau bisa ngomong, gue diapain sih gitu, gini-gini amat. Tuh lihat, lucu kan anjing aku. Ya perkenalkan, itu anjing aku yang super lucu, namanya Poppy. Dia anjing perempuan yang lucu banget. Terima kasih sudah nonton aku dicukur. Jangan lupa untuk dukung channel YouTube ini dengan klik like, share, subscribe, dan komen.